Mercadea nos isla den exterior ta importante. Aruba Tourism Authority den e ultimo añanan ta invirtiendo hopi mas den esaki, especialmente den Norte America. Pero no por mercadea djis pa mercadea. Recientemente ATA conhuntamente cu Ministerio di Turismo a reuni pa analisa y haya un bon bista riba nan inversion y con esaki ta traduci den e cantidad di entrada pa e sector turistico. Recientemente entidadnan importante pa Aruba su turismo a reuni y asina analisa inversionnan cu ta haciendo pa mercadea Aruba y si e retorno di inversion ta bale la pena. A discuti riba strategianan di mercadea cu a introduci y si en berdad nan ta traha. Un di nan sigur a haya atencion di e mandatario encarga cu turismo. Un di nan ta e presentacion cu nos a caba di haya cu un compania cu nos a adkiri caminda cu tur e carchinan cu bo ta yena, turista yena ora yega Aruba, cu nos ta tin nan berdad, nos tin nan den den database pa haya sa fe unda hendenan ta bin of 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 cuanto tempo nan ta keda na Aruba etcetera. Awor aki mas di nuebe miyon di e carchinan aki desde cuminsamento di 2010 of final di 2012 pa awe a wordo automatisa, a wordo hinca den un database. Awor aki nos por wak precies di unda hendenan ta bin, cuanto nan ta keda, unda nan ta bay. Nos ta haciendo un un mercadeo directo cu e grupo di hendenan aki. Mi tin cu bisa den e ultimo seis pa shete lunanan aki so nos a manda riba 2.7 miyon emails pa e diferente personanan aki. Bo ta mira cu e respons ariba djele ta hopi positivo. Antes 17% tabata reacciona ora ATA ta manda un email pa e grupo. Awendia el a bira 70%, ke men ta un cambio hopi grandi. Ke men nos ta haciendo uso di un database cu nos tabatin pa hopi aña, pero lamentablemente no tabata analisa e cifranan, no tabata hinca nan structuralmente den un database pa bo por haci uso di djele pa haya sa exactamente unda bo tin cu bay, unda bo ta haya e clientela cu tin un entrada halto pa aña. Ta enfoca riba e grupo cu tin un entrada riba 100 mil dollar pa aña. En berdad a registra un aumento substancial pa cu e turismo di mercado Mericano, pero cu e informacion obteni por mercadea cu enfokenan mas specifico. Hecho ta cu ATA a redobla su inversion di mercadeo. E pregunta ta keda si esaki ta bale la pena. Mi cuestionamento ta keda semper y e tarea tambe pa bisa: nos ta invirtiendo e placa ey corecto, nos ta hayando e maximo di loke nos por haya pa e placa ey back? Y den esey ATA, mi tin cu bisa y reconoce despues di e presentacion awe, a haci un tremendo trabou cu companianan y partnernan cu nos tin na Merca den momentonan aki pa haci mas tanto uso di informacion cu ta tey pa hopi aña. Hopi aña caba hende ta yena e ID cards aki, pero lamentablemente nos no por a pin down den detayes unda exactamente bo tin cu bay di New York, unda exactamente bo tin bay na Boston, of unda cu bo ta mercadeando pa por logra haya no solamente esun cu kier bin Aruba, pero esun cu kier bin Aruba cu tin un entrada halto, pa nos por logra un mihor entrada for di djele of mihor gastamento di placa un bes cu nan ta riba nos isla. Y den esey mi tin cu bisa cu den e presentacion y esun cu nos a caba di ricibi, cu ta esun di parti digital, e parti di database aki, ta esun mas importante, pasobra un bes cu esey ta conoci, awor tur e otro partnernan por sea cambia nan strategia, sea nos ta redirigi placanan cu nos ta inverti den A, inverti den B, pasobra den B bo ta bay haya mas return on investment, bo ta bay haya mihor productividad di djele, mas eficiencia y mi ta sumamente contento y mi ta mira un cambio grandi pa cu esaki tambe, pasobra nos a pone cu e meta ta den e proximo 4 añanan pa por aumenta e expenditure di parti di turista na Aruba, no crece asina hopi manera nos a crece den cantidad di hende, pero percura pa esunnan cu ta bin ta gasta bon placa. Den ultimo tempo por a scucha cu ATA kier a bay den un direccion pa enfoca riba turista mas hoben cu ta gasta. Pero cu e informacion adkeri kisas mester cambia strategia. Nos ta tin maneho di rehubenece e mercadeo cu ta bin Aruba, pero claramente bo ta mira awor aki cu ta net e hende grandinan, esunnan cu por ta no tin un yiu mas na cas, pareha, ta esunnan cu mas ta gasta awor na mi Aruba. Nan ta riba 105 mil di entrada pa aña. Cu bo mester busca e balansa y loke nos ta haciendo awor aki nan ta duna tur e plataforma cu bo sa precies unda bo ta bay awor aki busca si ta un young cu tin mas entrada of si ta un mas grandi cu su yiunan ya bay for cas entre 50 60 aña cu tin mas entrada. Aruba por bay. Dirigi su mercadeo, su esfuersonan di promocion pa por logra atrae e tipo di turista eynan, cu un cos cu ta sumamente positivo tambe di vista ta cu nos a mira un crecemento mas grandi den cantidad di hendenan cu ta bin pa prome biaha Aruba. Aruba a depende hopi aña riba repeat visitors y bo por mira claramente durante e ultimo 2, 3 aña aki un crecemento significativo compara cu e repeat visitor, cu a keda practicamente mescos. Mayoria di nos crecemento ta di hendenan cu bin pa prome biaha Aruba y den e grupo ey nos tin cu bay busca esunnan cu mas ta gasta y cu e informacion cu nos tin, e database cu nos tin, nos por bay directamente riba hendenan ey. E mandatario ta convenci cu awor por mercadea den un sistema mas concreto, enfocando riba mercadonan den Merca, unda mester mas esfuerso. E punto no ta solamente e cifranan di turismo pa nos isla, pero awor por dirigi mas riba e tipo di turista cu nos kier atrae pa Aruba. Esaki lo tin su impacto sigur riba tur maneranan cu ta mercadea actualmente, por ehempel, digitalmente, propagandanan y tambe paginanan web. Aruba awor cu informacion di entre 7 pa 9 miyon turista cu a bishita nos isla a laga atras, por redirigi nos strategia di mercadea den un futuro cercano.